Episode 45. Malam mulai larut di kediaman Mahendra. Suasana rumah besar itu perlahan tenang. Setelah sejak pagi dipenuhi kebahagiaan dan ucapan selamat atas pernikahan Devano dan Nalina, Mama Rani bahkan masih tersenyum sendiri di kamarnya, membayangkan akhirnya putra satu-satunya menikah dengan gadis yang memang sejak dulu sudah dianggap seperti putrinya sendiri. Sedangkan di lantai atas, di kamar utama yang kini menjadi kamar mereka berdua, Nalina berdiri di depan balkon sambil memandang lampu-lampu kota dari kejauhan. Angin malam meniup perlahan rambut panjangnya. Gaun satin warna abu yang dikenakannya membuatnya terlihat semakin cantik dan lembut. Namun wajahnya terlihat gugup, sangat gugup. Hari ini semuanya terasa seperti mimpi. Pernikahan, menjadi istri Devano, dan sekarang malam pertama mereka, Nalina memegang dadanya sendiri. Jantungnya berdetak tidak karuan. Ia memang mencintai Devano sekarang, sangat mencintainya. Tetapi entah kenapa tetap saja rasa malu dan gugup memenuhi pikirannya. Apalagi mengingat pria itu sejak tadi terus menatapnya, seperti ingin memeluknya setiap detik. Ceklek, pintu kamar terbuka perlahan. Nalina refleks menoleh. Devano masuk sambil memakai piyama hitam longgar. Wajahnya terlihat jauh lebih segar dibanding beberapa hari lalu. Meski masih sedikit pucat karena kecelakaannya, namun senyum di wajah pria itu benar-benar tidak bisa disembunyikan. Tatapannya langsung tertuju pada Nalina. Lama, sangat lama, sampai Nalina salah tingkah sendiri. Kenapa lihatnya begitu? Devano malah mendekat perlahan. Karena istriku cantik banget, wajah Nalina langsung merah. Ia buru-buru membuang muka. Kamu baru sadar ya? Tidak, dari dulu aku sadar. Makanya aku gak pernah bisa suka sama wanita lain. Nalina makin salah tingkah mendengar jawaban itu. Devano tertawa kecil melihat reaksinya. Lalu pria itu duduk di tepi ranjang sambil menepuk tempat di sebelahnya. Sini, Nalina berjalan pelan lalu duduk di sampingnya. Jarak mereka sangat dekat. Bahkan Nalina bisa mencium aroma tubuh Devano yang begitu familiar baginya. Beberapa detik suasana hening. Sampai akhirnya Devano menggenggam tangan Nalina perlahan. Tangannya hangat, membuat Nalina sedikit tenang. Nalin, aku bahagia banget hari ini. Suara Devano terdengar begitu tulus. Nalina menoleh menatapnya. Pria itu tersenyum kecil sambil memainkan jemari Nalina. Dulu aku sering mikir, apa mungkin aku bisa hidup kayak gini sama kamu? Bangun pagi lihat kamu, pulang kerja ketemu kamu, tidur juga sama kamu. Nalina mulai berkaca-kaca, sedangkan Devano melanjutkan dengan suara pelan. Tapi sekarang semuanya benar-benar terjadi. Nalina menggigit bibir bawahnya menahan haru. Lalu ia bersandar pelan di bahu Devano. Makasih ya Vano. Untuk apa? Karena selalu nungguin aku. Devano tersenyum tipis. Kalau bukan kamu, aku gak mau nunggu siapa-siapa lagi. Suasana kembali hening. Namun kali ini terasa hangat, nyaman. Devano lalu menoleh menatap Nalina lagi. Kamu tahu gak? Aku mulai suka sama kamu sejak kapan? Tahu gak? Nalina mengernyit bingung lalu menggeleng pelan. Sejak kita masih TK, mata Nalina langsung membesar. Serius? Devano tertawa kecil melihat reaksinya. Dulu ada anak laki-laki yang gangguin kamu sampai kamu nangis. Aku marah terus dorong dia. Nalina mencoba mengingat-ingat kejadian lama itu. Tunggu, jadi yang dipanggil guru karena berantem waktu itu kamu? Devano mengangguk santai. Nalina langsung tertawa tidak percaya. Ya ampun, dari kecil ternyata kamu udah protektif banget. Devano tersenyum tipis. Bukan protektif, aku cuma gak suka lihat kamu sedih. Kalimat itu membuat Nalina perlahan terdiam. Ada rasa hangat memenuhi dadanya. Karena baru sekarang ia sadar, sejak dulu Devano memang selalu ada untuk menjaganya. Hanya saja selama ini ia tidak pernah benar-benar menyadarinya. Nalina kemudian menyandarkan kepala di bahu Devano sambil memegang lengannya pelan. Kalau aku gak sadar sampai kita tua gimana? Devano mengusap rambutnya lembut. Ya, aku tetap tunggu. Nalina menatapnya lama. Segitunya, tatapan Devano berubah serius. Iya, aku gak pernah bisa membayangkan hidup sama perempuan lain selain kamu. Mata Nalina mulai berkaca-kaca lagi. Namun kali ini bukan karena sedih,
melainkan karena terlalu bahagia. Devano langsung mengusap sudut matanya pelan. Jangan nangis lagi, nanti aku malah ikut sedih. Nalina tertawa kecil di sela harunya. Tanpa sadar ia memeluk Devano lebih dulu. Erat sekali. Devano sempat terdiam beberapa detik karena terkejut. Namun tak lama kemudian pria itu tersenyum. Bahagia lalu membalas pelukan istrinya dengan hangat. Mereka saling diam cukup lama, menikmati rasa tenang yang akhirnya mereka temukan satu sama lain. Sampai akhirnya Devano berbisik pelan, "Aku boleh jujur?" Nalina mengangkat wajahnya sedikit. "Apa? Sekarang aku deg-degan banget." Nalina langsung tertawa kecil sambil memukul lengannya pelan. "Kamu kan cowok, kok bisa deg-degan?" Devano tersenyum lembut. "Karena yang lagi aku peluk sekarang itu istri aku sendiri. Aku takut semua ini cuma mimpi." Nalina menatap wajah pria itu beberapa saat. Lalu perlahan ia mencium pipi Devano singkat. "Kalau mimpi, berarti kita mimpinya bareng." Devano langsung terpaku. Sedangkan Nalina sendiri malah jadi malu dan buru-buru ingin menjauh. Namun Devano cepat menahan pinggangnya pelan. "Jangan pergi dulu, aku masih mau nikmatin momen ini." Nalina kembali tertawa kecil. Malam itu terasa begitu hangat, tidak ada rasa takut. Tidak ada tekanan, yang ada hanya dua orang yang sejak kecil saling menjaga, dan akhirnya benar-benar menemukan tempat pulang mereka. Hingga larut malam, Nalina tertidur di dada Devano sambil memeluk pria itu dengan nyaman. Sementara Devano masih belum memejamkan mata, ia hanya menatap wajah istrinya penuh rasa sayang. Lalu berbisik sangat pelan, "Selamat datang di hidupku, istriku." Namun tanpa mereka ketahui, di tempat lain, seseorang sedang menatap foto pernikahan mereka sambil tersenyum sinis. Bersambung.